Subiendo al segundo lugar está Hachiko, el perro que simboliza la lealtad y el amor incondicional en su conmovedora historia real. Y llegamos al primer puesto, Scooby-Doo y su inseparable pandilla. Han resuelto misterios y nos han hecho reír durante décadas. Ahora te toca a ti. ¿Cuál es tu perro famoso favorito? Cuéntanos en los comentarios y comparte tus recuerdos. Si te apasiona el mundo canino en la pantalla, suscríbete para disfrutar de más top, curiosidades y emocionante contenido sobre perros. Agradecemos que te hayas sumado a este emocionante viaje por los perros famosos en el cine y las series. Nos vemos en un próximo vídeo con más contenido canino interesante, amigos peludos.